Nowe ndakubaza, muri Ruva wabigenjeje gute? Oya basi. Steve ko wamugambaniye, uriko urambaza ikibazo kandi ukizi. Gaduka shabasha. Yari film ariko. None? Yari film kandi. Bijya dukina muri film, mu buzima busanzwe bubibaho. Sabasi, je nabigenje kurya. Ari wewe wari gucubigenza gute? Ari jewe naco namukunda. Wari gucumwemera kumukunda. Utamukunda. Oya ye, biraza ni bukebuke. Ari baza gushika ugakunda umuntu atari ukunda umuntu ufite umukunda ikintu. Jewe ndaja mu rukundo. Oh my God. Ni single. Basha aravyumvise. Salut la famille. Nizeye ko mumeze neza. Je ndameze neza, ndabona ndashima. Sinidoga uko biri kose. Mwe murabibona, uno munsi nambaye n'uturori kandi nazi turambereye. Basha ntimumbanire. Turambereye ndabizi. Nubwo ntiravye, gusa ndazi ko tumbereye. Tuto mu maso duratumbera. Hama no munsi turi ngaha, turi muri tournage. Turi mu kibanza ciza, ahantu dukunda, ahantu turi tuba turi muri mood nyene nkuko mubibona. Tuba turi muri mood nziza, mood itesa, isa neza, tunezerewe. Turi kumwe na Mabuja, ndabizi mwese muramuzi. Muramuzi cyane kubera ko mu bantu muhora mudukurikirana abenshi muramuzi. Kubera ko ni umuntu akina filme, akina neza, abenshi nazi mumuzi muri filme Impundu. Ase impano nyinshi, kurirana muza mubona arize. Muza mubona arize atari ikintu kimurishije, afite impano nyinshi. Abenshi mwamumenye mu filme Impundu. Filme yari imeze neza, filme yakinye neza, itagase vraiment, yakinye basi ngira murabizi ndabivuga. Mabuja baturamukirije abantu bacu. Salut, salut, salut mwese. Ni wa wundi nyene. Ni Anike yakinye mu filime Impumyi. Ndaha ndameze neza. N'ubundi tugiye gukora ibikorwa muguma mudukurikirana. Ego. Nibyo. Navyumvi yitwa Nick, kono bari basanzwe batamuzi mu akina filme, akina neza cyane gose. Basha nukuri mudukurikirane, dukina filme zimeze neza, namwe murabizi. Mugenda kuri YouTube mukandika Steve TV mukagira. Rero tubafitiye filme, basha nibibwirire sha kuko n'umumaja wanje nyene ndamwemera, simuvugira ibintu Gutegura vyinshi. filime nziza cyane iryoshe. Irimo inyigisho nyinshi, mugiye kuyibona vraiment. Muzodukurikirane mwese, murahawe ikaze. Basha mugende muri benshi mudukurikirane. Basi turi kumwe n'umuntu akina filime. Umuntu akina filime ni umuntu aba akunda kuba yavuga amajambo, kandi aba aradutera udukuru, aradutwenza canke Ariko aba aradutwenza. Aya vraiment nta nkuru ofise kimwe gusa. Adutera akantu. Turabakunda. Akantu k'agastori. Turabakunda cyane. Yego. Arabwira shabasha hari ikintu basi twe abenshi dukunda gukina filime, turiko dukina filime usanga harimwo ibintu vy'inkundo, iki n'iki. Ndatera kuri muce mugenda muri commentaire muze mumenyeshe. Muze mugere muri commentaire mumenyeshe kwanza inyishu dutangura kuri Yannick aca duha inyishu. Urumva nanje ko akunda nakantu nyene numvise ahantu kw'iradiyo, ambwira ati akantu kweri niko kumurereka nanje nze ndakabaza umuntu. Rero anike twagiye entre y'umuhungu n'umukobwa bakundana, ninde yotangura kwandikira uwundi? Umuhungu niwe utangura kwandika umukobwa. Kubera? Kubera nyene asa yaramurondeye. Urumva umukobwa ntashobora gutangura kwandikira umuhungu, ntabwo biri ngombwa. Ni ngombwa. Ku ruhande rw'iwawe umukobwa, umuhungu niwe yotangura? Ehe, umuhungu niwe utangura. Okay, namwe muje muri commentaire mutwishure. Iki ni ikibazo Anike kabiri. Dufate wewe uri umukobwa, ufite umutima nyene, wakunze umuhungu. Umuhungu nawe ni umujama gusa, ubona izi nkono atavyo yitaye. Waje kubimubwira ko umukunda? Mu gihe naho mu mutima uguma ugusunikira, nawe kumva umuhungu urukundo rubaye rwinshi, wohitamwo ko muguma muri abagenzi, canke wohitamwo kumubwiza ukuri ko umukunda, canke wohitamwo kuvuga ati: "Reka ndamureke basi, sinzosubira no kumubona"? Oya, nabimubwiye. Umubwira ko umukunda. Basha aba rero tuhatera, reka tubabwire, ndabatera akantu kose uza wumva. Cyo numva ngo nta mukobwa aresha, ariko basha tuvugishe ukuri, wowe umukobwa wakunze umuhungu, tuvugishe ukuri, nawe bazobinyesha, wakunze umuhungu Emily usanga shawe basi tubatera umukobwa wakunze umuhungu, umuhungu usanzwe muri abagenzi, mugabo ubona uwo muhungu isi y'inkundo ntavyo yitayeho, wowe uri umukobwa ushugira iki? Wamukunze, ugomba kumuja en relation, ugomba kumuja mu rukundo, uri umuhungu ushugira iki? Basha muduhe inyishu gusa niki twibandanirize n'ikindi kibazo kigira gatatu. Okay, umumama umwe yari afise umugore, yari afise umugabo. Uwo mugabo rero bari babanye, barabana, bazanye abana babiri, barahukana. Bahukanye, mu nyuma haciye imyaka 8 bahukanye. Muri iyo myaka 8 kandi uwo mugabo yazanye abandi bagore babiri. Muri iyo myaka 8 bakaba bafitaniye abana batatu. Uwo mugore rero agiye mu sentare gusaba ivy'amadivorce, barayimuha, ishira umugabo. Umugabo aranka kuyisinya, urumva, aranga kuyimusinyira. Gusa uwo mugabo ubu nta n'umwe bari kumwe. Umugore nawe avuga ati: "Jewe umugabo yase kunsinya divorce, gusa ndacamwiyumvamo nyene ukuntu." Ibaza ati: "Imyaka 8, gusa ndacamwiyumvamo ukuntu nyene ukuntu, gusa numva ntagomba ko twongera kubana. Rero gushika ubu nabuze ico mfata n'ico ndeka." Ariwe nk'uwo muntu, ari nk'uwo mama, wamubwira iki? Mbwira iki? Wamubwira agira iki? Nagenda asenga Imana. Ehe. Ha, basi tureke kuvuga, basi umuhe dufate nk'abarakwituye ahubwo ico kibazo ko ushobora kugenda usega amubwira ati: "Wewe bigenze." Oya, vyofana n'umugabo. Namba umugabo nawe amukunda, nta mpamvu yo gutanga divorce. Ari nka wewe? Basubirana. Nka jewe, hari ibintu nyene usanga bigoye kwakira. Mwoca musubirana n'umugabo, kubera ko basi uriyumvira abo bana bose yavyaye mu gahinga, ntuzobarera. Kwihangana bibaho, urukundo rurihangana, urukundo rwakira vyose, ibintu nk'ivyo. N'ikintu z'inkunda abizi, nimenyere muri zo, azi ibintu vyinshi vyinshi. Fate rero anike nka wewe use nk'umuhungu mugenzi wawe azi kukubwira ko agukunda, urumva nawe Ari umugenzi. Yego, nawe ugomba ko mwigumira muri abagenzi gusa, atavy'inkundo. Ukabona uwo muhungu nyene aragukunda cyane, gusa wowe ntazi ugomba, urumva, gusa nawe ukavuga ati: "Ujya muhungu noyemerera so iki n'iki," ariko ukavuga ati: "Oya, oya, izo reka ndabireke." Uzihoze, mu nyuma umuhungu ukumva akavuga ati: "Jewe aho bigeze," abantu uza wumva ngo yagoye kubera urukundo, ukaza wumva ngo yagoye kubera wewe, kandi ikiza gutuma wakira ni uko nyine uza kumwemerera ko mukundana, kandi mugenzi wawe uramwemera. Mbwira, uwo mwemera, uwo kwemera agapfa, canke wohitamwo kumwemera mugakundana? Nowe ndakubaza, muri ijoro vuba wabigenjeje gute? Oya basi. Steve ko wamugambaniye, uriko urambaza ikibazo kandi ukizi. Gaduka shabasha yari filime ariko. None? Yari filime kandi. Dukina bijya, dukina muri filime, mu buzima busanzwe bubibaho. Sa basi je nabigenje kurya, ari wewe wari guca ubigenza gute? Ari jewe nawe namukunda. Wari guca umwemerera kumukunda utamukunda? Oya ye, biraza ni bukebuke. Arira baza gushika ugakunda umuntu atarukunda umufite, umukunda ikintu. Jewe ndaja mu rukundo. Oh my God. Ni single. Basha aravyumvise ngo naje mu rukundo, nta na rimwe uraje mu rukundo. Eh, oya, reka, ndabizi. Basha maje, basha duhenze kako, reka ndabwire basha we, abantu bazi ibintu by'urukundo mutubwiye mwewe. Kandi rero tugiye gutangura gukina filme, tugiye kuba ibintu byiza cyane. Turabasezeye cyane, ndabona umwanya ugiye, amasaha aragiye, tugiye gukora. Murakoze mwese, muze mutube hafi. Ego, basezere, basezere. Turabakunda cyane basha, ndabafise ku mutima, ndabakunda. Uno munsi ndazi twakorera ibintu vyinshi kubera ko ndabafise ku mutima, ndabakunda, ndabitayo basha. Twari twaraburanye, twari twabaye, gusa turabakunda, murabizi. Bafite ku mutima n'ukuri cyane. Mudukurikirane rero ibintu vy'ama commentaires, vy'ama subscribe, vy'ama share. Na Bye bye. Partage mutazibagira. Tugiye kuba Nawe ndakwibariza rero, uhuye n'umuntu yiyahuye, wamubaza iki? Impamvu wamubaza oya, wo ikintu wakwihutira kumubaza ni iki? Ndije aba yiyahuye, aba yapfuye, umuntu aba yapfuye. Okay, idarapo ry'Uburundi rifise amabara atatu. Irihe n'irihe? Harimo rouge, bleu, blanc. Mwumvise ikigogo. Okay, ndakwibariza akandi kabazo basi. Rouge, bleu, blanc. Na ntavyo navuze. Basi ndakwibariza akabazo wewe, yani nk'ubu uye impumyi, sivyo? Irakubajije, je mpora numva ibara risa n'icyatsi gitoto, wewe womusigurira gute ibara ry'icyatsi gitoto kugira gitahure neza? Ibara? Ari impumyi, uriko uramubwira kugira ritahure neza, déjà amenye ati ibara ry'icyatsi gitoto risuku. Ibara ry'icatsi gitoto risa na vert. Ni impumyi. Risa na vert basha, basi atacumva nyene uwo mureka, ibara ry'icatsi gitoto risa na vert. Iyo vert nayo ni iki? Vert n'icatsi gitoto. Okay, gisigurire impumyi, mubwire ati kimeze uko, wowe gisuku. Amakuru ayijambo bagukuza. Ah, impumyi wumva uramubwira ko ari icatsi gitoto, ntashobora kukibona, yumva bamusigurira gute? Rero ubwira ko gisa gute? Umugabo gisa n'icatsi gitoto, umugabo ati wowe bifata uko nyene, niba mubwiye icatsi gitoto kizoba icatsi gitoto nyene. Nibyo.